keren kan, biok apa, biok tuh warna abu-abu coklat. Nih, kita langsung buka aja. Subscribe dulu dong. Buang habisnya. Ini aku pun guys. Nah, ini dia. Ini bioknya guys. Biok nebulosus. Kepalanya kuning dan badannya merah, kawabang itu coklat. Atau sih ini dalamnya ada airnya, jadi kasihan jadi perjalanan 3 hari, dehidrasi juga pastinya, makanya disiapin air. Nah, ini satu lagi, 2, masukin. Dua. Wah, kalau ini gede semua nih. Ini gede nih. Nah, ini. Lagi aja guys, kebetulan lagi aja. Tiga, 4. Keren nih guys warnanya guys, yang ini. Nah, keren banget. Oke, kita masukin lagi. Baru 4. Nah, ini dia. Nah, jadi biawak nebulosus itu biawak pohon. Dia berasal dari Singapura, Malaysia, dan Indonesia. Kalau Indonesia asalnya ada di Jawa dan Sumatera, dan dia tenaganya lebih gede dari salpa, badannya lebih keras daripada salpa, tenaganya lebih gede banget. Dia panjang, saya pernah lihat 1,5 meter. Nah, ini dia kepalanya kuning. Nah, ini dia biar lebih jelasnya. Keren ya guys. Kalau kalian minat, kita lanjut dari Facebooknya. Nanti Facebooknya ada di deskripsi ya. Chat lewat Facebook aja, pasti sehat dan makan lancar. Oke, subscribe, like, dan share. Bye bye.